Seekordne Live Estonia on täis erilisi ekstreemsusi. Kohe saate teada, kas tasub alustada päeva suplusega purskkaevus, kui raske on tegelikult Ladina-Ameerika peakattes sombrero ja kuidas maitseb arbuus, kui sellele on lisatud chillid. Tänased peategelased on Eesti-mehiklane Leonardo ja Eesti-venelane Anton. Seiklus algab nüüd. Mehiklane Leonardo Ortega tuli Eestisse 5 aastat tagasi, et jätkata Tartu Ülikoolis politoloogia õpinguid Euroliidu ja Venemaa teemadel. Ta valdab eesti keelt nii hästi, et valmistab sellega oma vestluskaaslastele alatasa üllatust. Leonardo sõnul pidi ta nii kõrge keeletaseme saavutamiseks kõvasti pingutama tervelt 2 aastat. Samas tunnistab noormees, et suurt rolli mängis kogu pingutuses tema eestlannast välja valitu ja tulevane abikaasa. Praegu töötab Leonardo ettevõtluse arendamise sihtasutuses, kus vastutab Work in Estonia programmi eest. 2 minuti jooksul suudab ta teha kvalifitseeritud spetsialistile selgeks, miks just Eesti on maailma parim koht töötamiseks ja elamiseks. Mees teab, millised on mehiklasi puudutavad stereotüübid ja suhtub neisse huumoriga. Ta tõi kaasa ehtsad sombrerod, mida Mehhikos ei kanna keegi peale turistidele esinevate mariachi muusikute. Millest aga Leonardo tunneb Eestis puudust, on vürtsid ja ehe chili pipar, mida mehhiklased lisavad igale toidule, seejuures isegi jäätisele ja puuviljadele, rääkimata iidsete asteekide leiutatud šokolaadist. Mehhiko Ühendriigid on riigi ametlik nimetus. Seal elab üle 120 miljoni inimese. Suurema osa elanikkonnast 60% moodustavad mestiitsid. Indiaanlasi on 30% ja Euroopa päritolu inimesi 9%. Suurem osa mehiklastest on usutunnistuselt katoliiklased. Mehhiko on suurim hispaaniakeelne riik maailmas. Hispaania keelt kõnelevate inimeste arvu poolest jääb Mehhikole alla isegi Hispaania ise. Kunagi siia imporditud härjavõitlusest on saanud üldrahvalik vaatemäng ja Plaza del Toros de Mexico on maailmas suurim härjavõitlusareen. Oma rahvusnapsu agaavist valmistatud tekiilat joovad mehhiklased puhtalt ilma soola ja sidrunita. Lisandid on välismaalaste komme. Kõiki põlde valitseb küll mais, ent tortillasid tehakse siin mitte ainult maisi, vaid ka kaktusejahust. Vürtsikad toidud, sombrerod, ponchod ja kitarrisaatel laulmine, see ongi Mehhiko. Maailma üks suurimaid naftaeksportijaid, industriaalpõllumajanduslik maa, kõige rohkem arenenud majandusega riik Kesk-Ameerikas. Mehhikos on arvukalt vulkaane, riiki läbivad mäestikud Ida-Sierra Madre ja Lääne-Sierra Madre. Anton Jakovlev on Live Estonia reporter, tulevane arst. Ta on sündinud Eestis, peab ennast Eesti venelaseks. Tartust sai tema teine kodulinn. Anton ootab meid oma Alma Materi muuseumis Toomkiriku varemete juures. Muide, kliinilise meditsiini valdkonnas kuulub Tartu Ülikool teadusajakirjanduses enim tsiteeritavate ülikoolide hulka. Siin on töötanud professor Nikolai Pirogov, geniaalne kirurg, topograafilise anatoomia looja, mõjukas sõjaväearst. Pärast arvukaid katsetusi televisioonis otsustas Anton siiski pühenduda oma lemmikkalale meditsiinile ja tervishoiule, mis toetub tervislikele eluviisidele ja toitumisele. Live Estonia jaoks teeb ta siiski erandi, kuna telekaamerad on siin tagaplaanil, esikohal aga seiklus, päev täis eksperimente ja väljakutseid. Tutvumine uue inimesega teisest kultuurist. Meie reporter Anton on õppinud pool aastat hispaania keelt. Kohtumine mehhiklasest Leonardoga on talle seega hea keelepraktika ja võimalus testida oma oskusi. Algavad ekstreemolukorrad, aga korralik tuleproov enne sõjameditsiini kursuse algust. Tähtis on ellu jääda. Esmalt peab Anton uurima, mida teavad Mehhikost Tartu elanikud ja linnakülalised. Parajaks väljakutseks on ka tühi kontuurkaart. Väga ilus muusika. Ja midagi veel võib olla? No inimesed ka, kes muusikat teevad. Ma ikka arvan siia kanti. Siia, see. Olete te kindel? Ei ole päris kindel. Enchiladas, burritos. Tortillas. Tortillas, yes. And big sombrero, yes. Страна такая, в которой производят текил. Võib-olla mingi Tex-Mex toidud äkki? Sombrero näiteks. Veel midagi? Põhja-Ameerika, USA, Mehhiko. Jah, täpselt nii, õige. Те, что мои знакомые, очень интеллигентные, очень симпатичные, очень вежливые, умные люди. Никакой национальной специфики, во всяком случае, в нашем общении я не замечал. Mul oli kunagi üks klassivend, kes tuli Mehhikost. Rõõmus, tore, särsakas õppis eesti keelega ära aastaga. 1 aastal? Täpselt. See üks inimene, keda ma tean, tuli Eestisse, elab siin Tartus, kõik on väga hästi, talle meeldib. Väike laps on. Mehhiko on siin. Ei, kusagil siin. Ma arvan, et see ei ole. Oota, see on Brasiilia, see on
Nii, nüüd paned mind piinlikkust tundma. Kuhu see üles läheb? No kindlasti Mehhiko tantsud. Ja momentilt tuleb isegi pähe. Võib-olla siin või? Ma ei tea täpselt. Anton ja Leonardo kohtuvad Raekoja platsil suudlevate tudengite purskkaevu juures. See on ülikooli linna üks peamisi sümboleid. Siinsamas kõrgub ka üldsegi mitte juhuslikult National Geographicu kollane pildiraam. Purskkaevu ümbritsevad kiviplaadid kannavad Tartu 16 sõpruslinna nimesid. Nende hulgas on näiteks Ferrara, Pihkva, Kaunas, Riia, Tampere ja Üpsala. Ciao. Ciao, tere. Buenos días. Buenos días. Me llamo Anton. ¿Cómo te llamas? Leonardo. Mucho gusto. Mina olen Mehhikost pärit. Ja mina olen pool eestlane ja pool venelane. Midagi vahepealst. Ja mul on sulle üks väljakutse. I have a challenge for you. Võtame riided ära ja lähme ja ujume, et saada tõeliseks tudengiks. Teeme ära siis. Teeme ära, okei. Anton ja Leonardo sukelduvad täielikult tudengiellu. День надо было начать с такого хорошего, добротного трешачка эстонского, тартуского. Я решил, что купание в фонтане – это самое наилучшее, что может быть из всех возможных вариантов. Me olime juba seal ujunud seal purskkaevas, siis kohe nii-öelda see side tekkis vist, et kui sa teeks sellise asja nagu ühe inimesega, siis rohkem mingi kontakt on loodud. Tartu paikneb Eesti suurima jõe Emajõe kaldal. Läbi aegade on linn kandnud erinevaid nimesid, sealhulgas Jurjev ja Dorpat. See on iidse ajalooga suuruselt teine linn Eestis, meie riigi akadeemilise ja kultuurielu keskus. Я на собственной шкуре ни разу не чувствовал плохого отношения эстонцев к русским. Моя семья русская, и все бабушки, дедушки, все очень боялись, что когда я буду поступать в Тарту, я туда приду, и меня там просто не примут, потому что в Тарту эстонское общество, и боялись, что русских просто не примут. Но я думаю, что это такой старый образ мышления. Я же туда пришел и не заметил абсолютно никакой национальной дискриминации. Все было просто шикарно, и у меня сейчас есть один хороший друг эстонец. Он живет тоже со мной в Тарту. Мы с ним прекрасно находим общий язык и понимаем друг друга порой даже лучше, чем он понимает друг друга с эстонцами, допустим, или я с русским. Arheoloogilised leiud viitavad, et Tartu alal hakkas püsiv inimasustus tekkima 5. sajandi paiku. Kirjalik esmamainimine pärineb aastast 1030, kui Kiievi suurvürst Jaroslav Tark korraldas eestlaste ehk džuudide vastu võiduka sõjaretke ning püstitas Tarbatu linnuse kohale enda kaitserajatise, mille nimeks sai Jurjev. Kui paarsada aastat hiljem vallutasid piirkonna saksa ristirüütlid, sai Tarbatu uueks nimeks Dorpat. 1632. aastal Rootsi võimu ajal alustas linnas tegevust ülikool Akadeemia Gustaviana, mida täna tunneme Tartu ülikoolina. Nime Tartu saigi meie Emajõe Ateena ametlikult alles Eesti iseseisvuse algusaegadel 1919. aastal. 1920. aastal sõlmiti just siin Eesti Vabariigi ja Nõukogude Venemaa vahel Tartu rahu. Läbi aegade on Tartus alati valitsenud vabaduse vaim ja teaduslik mõte. Praegu toimub õppetöö ülikoolis eesti ja inglise keeles. Hommikune kümblus tõmbab möödujate pilke, ent igal hullul tembul on oma piir. Leonardo keeldub kordamast tudengite suudlust. Sellegipoolest on missioon täidetud ja eksperiment ühes sukeldumisega kirjas. Nüüd on Leonardo kord esitada Antonile väljakutse. Selleks suunduvad sõbrad taevaskotta, mida peetakse Eesti ilusaima maastikuga kohaks looduslikuks vaatamisväärsuseks. Ma kuulsin, et sa ei oska väga hästi orienteeruda kaardi peal. Ja siis järgmine väljakutse sulle ongi juhida mind sinna kohta, kuhu me peame jõudma. No, see on väga raske, kui see asud siin nupukest ei ole. Aga no okei, küll me leiame. Võime siis minna. Legendid pajatavad suure taevaskoja kaljus asunud koobastest ja salakäikudest, kuraditest ja ennast kuldse kammiga kammivast näkineiust. Õppisin pool aastat hispaania keelt. Aha, entonces podemos hablar en español? Un poco. Un poco? Sí. Mis sa oskad öelda hispaania keeles? Hola, buenos días. Me llamo Anton Jakovlev. Soy russo, pero vivo en Estonia. Mina õppisin ka vene keelt pool aastat. Oota, õppisid? Jah. Päriselt, no. Siis, kui ma olin ülikoolis, seal Tartu ülikoolis. Ja mind sa tead? Привет. Меня зовут Leonardo. Ja, да, хорошо. Я в Мексике. В Мексике. В Мексике. Я живу в Эстонии. Да? Живу в Эстонии. Правильно. Да, хорошо. Так. Давай. Здравствуйте. Ну. Селянка. Водка. Водка, я давай.
Või saljanka ja davai, kaks võimalust. Ja где туалет? No see on jah, see läheb pärast vodkat ja saljankat läheb. Sa tead, kuidas seda öelda hispaania keeles ka? See on väga oluline küsimus. Ma lihtsalt hakkan hoidma niimoodi ja siis nad saavad aru. Ja siis nad saavad aru. Mina olen siis Work in Estonia projekti juht EAS-ist ja see tähendab, et mina põhimõtteliselt tutvustan Eestit kui elamise ja töötamise sihtriiki välispetsialistidele. Mulle vahepeal tundub, et sa räägid eesti keeles isegi paremini kui mina. Palju sa oled õppinud? Ma olen elanud 5 aastat, ma õppisin võib-olla 2 aastat järjest. С Леонардо для меня оказалось неожиданным то, что он оказался открытым ко мне и ко всему, что я ему предлагал. Я думал, что я приду и будет какой-нибудь стеснительный иностранец, которого нужно будет раскрепощать, а нет, попался готовый раскрепощенный зарубежный продукт. Ma arvan, et iga päev kindlasti õpin juurde midagi. Aga sa räägid jumala hästi. Nagu väga, tõesti. Kui ma näiteks teiega olen vednud natukene aega ja ma võin öelda, et mul on super nagu seal, kes töötab, aga ma saan aru, et eestlastele see öelda, et see on super, võtab kauem aega. Et need on tuttavad. Aga mulle kõik on sõbrad. Ma arvan, et taevaskoda on sinna poole. No seal on kirjas suur taevaskoda. No вот, see ei ole väga раske siis. Таеваское я не бывал ни разу. Это был мой первый раз, и это просто было изумительно. Siin väike Taevaskoja juures on filmitud legendaarsed stseenid Eesti kultusfilmist Viimne reliikvia. 1969. aastal valminud linateosest sai Nõukogude Liidus tõeline kassahitt, millele ostis kinopileti ligi 50 miljonit inimest. Filmi tegevus areneb 16. sajandi Liivimaal. Tohutu populaarsuse tõid filmile muu hulgas ka ekraanil kõlavad imelised laulud. Viimne reliikvia! Nii, valjakutse on siis, et sa pead sina minema ja otsida mingi üllatus, mis meil on sulle. Sinna? Sa lähed minuga ka? Ei, see on sinu valjakutse. Ja, teed nalja. Nüüd me kasutame natukene stereotüüpe, et me kasutab siis mingi Mehhiko sombrero, sa oled kuulnud kindlasti, et Mehhikos kannaks sombrero. Tegelikult ei kanna, aga täna me teeme seda. Ka öeldakse, et me oleme natukene lärmakad ja laulame. Sul on võimalus täna minuga laulda mingi Mehhiko tuntub laul, mille nimi on Cielito Lindo. Cielito Lindo tähendab tõlkes kaunis taevas. See on populaarne laul Mehhiko rahvamuusika žanris mariachi. Laulu kirjutas 1882. aastal helilooja Quirino Mendoza y Cortés. Meil on 2 ja saame valida. Ma annan sulle võimalus. Light side or dark side? I have always been a bad guy. Kuidas? Okei, siis see osa läheb nagu taha. Ma arvan, et see on väga lihtne, et kui nad tahavad rohkem kultuurist teada, need tunnevad mingi mehhiklast, et ma usun, et kui tema juurde lähevad, kindlasti see inimene on väga avatud neile ja on kogu aeg valmis nagu seda kultuuri tutvustab. Paneme siia, et see ei kukuks maha, kuna me teeme väga järgsed liigutused. Teeme? Ei tee. On raske või? Siin saaks isegi toitu kanda. Laua juurde näiteks. Panna siin joogid. Väga mugav. Aga vaata, nüüd on varju, et sul ei ole vaja mingi päiksekreem. Ja siis ma panen muusika käima. Mina ei ole väga hea laulja. Eks siis... Mina ei ole ka. Jah, väga meeldib. Aga kuna mina tunnen seda laulu ja sina ei tunne, siis sina hakkad kõvemini laulma kui mina. Okei, ma oskan väga kõvasti laulma. Hääldus on täpselt sama nagu eesti keeles, eks siis vaatame. Omal ajal levis see laul üle ilma. Seda on esitanud paljud tuntud artistid, sealhulgas Placido Domingo. Eestis näiteks Ivo Linna ja Venemaal Claudia Šulženko. De la Sierra Morena, Cielito Lindo, vienen bajando. Un par de ojitos negros, Cielito Lindo, de contrabando. Kogu nagu ülejäänud pere elab nagu Mehhiko City's. Aga minu pere, ehk siis vennad ja ema ja isa elavad Guadalajaras. Ja minu vennad natukene nooremad, kaksikud kui mina, 21 aastat, kui ma ei eksi. Ja nad õpivad praegu ülikool. Okei, uuesti, aga sina uksi.
En la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando. Un par de ojitos negros, cielito lindo, de contrabando. Такая живописная природа, это просто невозможно. Птички поют, река течет, все эти пещеры, туристы, для которых мы пели в Сомбреро, стесняюсь. Kõige parem osa. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra, cielito lindo, los corazones. Venelased või Eesti venelased, neil on natukene rohkem see iseloom, mis meil Ladina-Ameerikas on natukene. No se lo des a nadie, cielito lindo, que a mí me toca. Kaunis taevas, cielito lindo tähendab hellitavat pöördumist armastatu poole, umbes nagu meile öeldakse minu päikseke või kullake. Mustasilmne kaunitar laskub Salamahti Sierra Morena mäelt ja noormees palub, et neiu kallistaks teda seni, kuni ema ei näe. Just laul toob südamesse rõõmu ja kuivatab pisarad. Umbes selline on meeldejääva refrääni sisu. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra, cielito lindo, los corazones. На самом деле, я думаю, что с песней я справился шикарно. Вот никто не пел так хорошо, как я. Я был прям лучшим. Вот из всех, кто пробовал петь с Леонардо эту песню, я был супер. Я ведь один пробовал, да? Canta y no llores, porque cantando se alegra, cielito lindo, los corazones. Okay. Bien hecho, muchacho. Сомбреро — это вообще ужасно. Я не понимаю, как они в них ходят. Мы с Леонардо рядом стояли, пытались эту песню петь, и я стукался, наверное, в него головой в этой огромной шляпе с тяжелыми такими концами. Не знаю, раз 5-6 точно мы стукались. У меня потом голова болела после этого. Ja tegelikult ma ei tea, kuidas need mariachid istuvad kogu aeg nagu üksteise kõrval. Ehk siis, kui sa käid Mehhikos, nüüd sa oskad vahemalt üks laulu. Kui laulu vene versiooni sisuks on seesama lugu armastusest kauni neiu vastu, siis Eesti laulus on rohkem irooniat ja lihtsakoelist huumorit. Selles käib jutt lõbusast olengust, kus sõbrad otsustavad ennast maani täis juua. Tavaliselt laudakse seda õõtsudes laulurütmis ja hoides käes õllekannu. Siin Eestis on mingi teine versioon, mis ei ole üldse minu lemmik. Aga väga kuulus laulu. Ja kui sa seda tead, siis võidad nagu mehhiklase südames. Pärast laulmist peas raske Sombrero ootab Antoni veel üks katsetus, arbuus Mehhiko moodi. Come to me. A little bit closer. Okay. I'm afraid. No. It's okay. We're in Europe. Леонардо Артега был у меня первый мексиканец в моей жизни. Он просто очень крутой чувак. Но честно, ему сколько? 20, уже больше 25 лет, 27 ему лет. И мне кажется, он уже столько всего видел, столько всего делал, что мне ему просто рассказать и показать было абсолютно нечего. Aga nüüd me ei ole Eestis, ajutiselt oleme siis Mehhikos. Mehhikos kasvab tervelt 80 sorti pipart ning ilma selle maitseaineta ei valmistata seal ilmselt ühtegi toitu. Tavaline kogus Mehhiko vürtse on eurooplase jaoks tegelikult üsna ekstreemne kogemus. Okay. Meil on siis siin kaks nagu chili powder, ehk siis natuliselt kuivatatud chili koos sidrun ja mõned maitseained veel. Nii, mis on tugevam? See on habanero. See on natukene tugevam. Ja ma kuulsin, et see on mitu korda tugevam kui chili. Jaa, aga tegelikult see on nagu lastele, et see ei pea üldse probleem olema põhimõtteliselt. Okay. Jah, arbuus mulle meeldib väga. Miks arbuus? Lihtsalt ma mõtlesin, et see on üks nendest puuviljast, mis mulle meeldivad ja on Eestis väga lihtsasti kättesaadav. Sina paned mulle ja mina panen sulle. Okei. Alguses pane mulle. Ma vaatan, palju sa paned. See ei ole üldse midagi. Okei, see on palju, aga... Näiteks tänavatel müüakse seda nii-öelda arbuus, lõigatakse värskelt ja siis pannakse nagu chili, sidrun ja sul on umbes nagu liter, et arbuusi täis. Ja siis on nagu lihtsalt väike snakk, et sa võtad nagu tee peale ja lihtsalt sööd. Kui ma lähen Mehhikosse tagasi, siis ma toon sulle
kui sulle väga meeldib. Cheers! Salut! Vaša zdravlje. Esimene portsjon tšillipipraga ei tundugi Antonile ülemäära vürtsikas. See oli üldse vürtsikas. Ei on. Ta kogub julgust ja proovib järgmisena habanero pipart. No võt. See oli lihtne. Aga paneme siis kohe habanero. Kohe. Aha, sobib. Все не так плохо, как казалось. Но губы лучше не облизывать. Ладно, все хуже, чем казалось. Это как будто ты взял баночку с перцем, высыпал половину перца, положил туда половину сахара, перемешал и насыпал это себе на язык. Вот примерно так. Ужас. Talle meeldis. Võib-olla, et ta ei sööks seda iga päev, aga kui kunagi tulevikus ta vaatab seda, siis ma arvan, et ta kindlasti paneb ka nagu peale. Sa ei öelnud, et aega läheb see hullemaks. Ma arvan, et see on päris hea. Võib rohkem panna. Я ничего подобного раньше не пробовал. Дома я бы такого не ел. Никогда в жизни я не пробовал арбуз, который был посыпан перцем чили и политый соком лайма. Я вообще острое не особо люблю. Могу есть, но не сказал бы, что фанат. Поэтому мне кажется, что после этого мне придется взять направление к гастроэнтерологу. Так и поступлю. Teil ei ole Mehhikos gastriit levinud? Jaa, on küll. On levinud? Inimesed saavad palju võrtsikaid asju. Ja ega nad ei tohi, aga no ikka sööme, see on hea. Meile meeldib. Aga ma näen, et sulle meeldis. Jaa, ma hakkasin juba rohkem panema. No okei. Eks hiljem sa proovid nagu teiste puuviljadega. Ma loen, et talle meeldis. Vähemalt see ei teinud seda nägu, et hakkaks kohe nagu oksena või midagi. Noh, seda ei teinud. Все-таки из мексиканской пищи я бы остановился на текиле. Ay, canta y no llores, porque cantando se alegra, cielito lindo, los corazones. Muy bien, muy bien. Kerge snäkk ja uus katse, seekord juba kahele. Meestel tuleb sõita kanuuga allavoolu jõel, kus pärast võuaperioodi on veetase üsna madal. Tere! No hei, tere! Minu nimi on Anton. Väga meeldib Levo. Leonardo. Levo. Väga meeldib. Sarnased nimid, Levo ja Leonardo. No jah. Tere tulemast. Okei. Et täna me võtame teiega ette ühe veematka. Et see on selles märgiline veematk, et see jõgi, mille peale me läheme, et see on meie esivanematel olnud Püha jõgi. See tähendab, tema nimigi on Püha jõgi ja see viitab sellele, et kunagi inimesed, kes siin jõe kallastel elasid, uskusid, et see jõgi teeb ilma. Et see tähendab, kui oli väga hea saak näiteks, siis oli põhjust jõele ohverdada ande selle eest, et ilm oli väga hea. Kunagi oli sõna püha üsna lähedane mõistele tabu, tähendades midagi puutumatut. Kõik, mis püha evis salapärast tavatut mõju ning nõudis rituaalset käitumist. Pühakohtadeks olid ohvrikivid, allikad ja hiied. Kui te jõge ei pahanda, siis ma arvan, on väga hea ilm. Siin tavaliselt on olnud, et oksi ei murta ja selline komme, et kui jõele minnakse, siis hetkeks mõeldakse mõned head sõnad ja siis minnakse. Aga ma juba murtsin üht oksa, kui ma tulin siia. Siis võib-olla lähme eraldi padjaga. Ei, lähme koos. Hiite ja looduslike pühapaikade rituaalne austamine vaibus Eestis järk-järgult 19. sajandi alul, ent nagu selgub ajakirja Euroobserver uurimusest, usub 69% tänapäeva Eesti elanikest, et igal puul on oma hing. Seejuures peetakse eestlasi Euroopa suurimateks ateistideks. Tavaliselt me paneme niimoodi, et raskema kehakaaluga taha, et siis kui on vette langenud puid, siis te saate nendest vette langenud puudest kergemini sinna peale sõita ja sealt üle minna. Palju sa kaalud? 70. 80. Siis käitume nagu ühine organism. Sina oled meie organismi silmad ja mina olen tagumik. Teeme nii. Kui paat peaks ümber minema, jäävad meie saatekangelased veepinnale tänu päästevestidele. Inimene koosneb 70% ulatuses veest, seega vee keskkonnas peaks ta kaaluma umbes sama palju nagu väike koer ehk ligi 4 kilo. Kui juhtub ümberminek, siis selle süstava suurus on 110 sentimeetrit. Tavaliselt ukselaiused on 80 sentimeetrit, nii et igal juhul te kukute siit välja sellest. Ja nüüd, kui välja kukute, siis tuled pinnale, keerad näo voolu suunda ja tood jalad ülesse. See on sellepärast, et kui vool kannab siin mingi takistuse vastu, siis saad jalad vastu panna.
Kanuu, hispaania keeles kanoa on laensõna kariibi indiaanlaste keelest. Seda kerget veesõidukit kasutavad paljud loodusrahvad. Arvatakse, et esimesed kanuud valmistati 8000 aastat enne meie aega. Tänapäeval valmistatakse neid süsinikust, mahakonist ja plastist. See matk on teil iseseisev, see tähendab giidi ei ole, te peate ise hakkama saama siin kõiki asjadega. Me oleme teil paaris punktis vastas ja siis vaatame, kuidas teil läheb, kuuleme muljeid ja kui vaja, siis abistame. Kuna Eesti on väike, siis karjäärivõimalused on suuremad. Siin on hästi looduslik ja sõbralik ühiskond. Sul on rohkem aega, et tegeleda oma hoobidega näiteks. Enamust sa saad teha internetis, et suhelda nagu riigiga on väga lihtne. Siin on ka loomulikult väga turvaline. Õhtu on saabumas. Anton ja Leonardo peavad 7-kilomeetrise trassi aga läbima enne päikeseloojangut. Vältimaks kanuu ülekoormamist ja hinnaliste asjade vette sattumist jätavad mehed kaldale telefonid ja kellad. Hiljem selgub, et seda tehti küll ilma asjata. Live Estonia võttegrupp saabub arvestusajaks 7. kilomeetri peale ning jääb kanuutajaid ootama. Nõnda möödub terve tund. Öö lähenedes hakkab ärevusmaad võtma, sest kõik muretsevad noormeeste elu ja tervise pärast. Asi on naljast kaugel. Lõpuks ei jää üle muud, kui saata moodsad kaameratroonid asja uurima. Meie lugu lõpeb õnnelikult. Selgub, et droonikaamerad otsisid Antoni ja Leonardot valest kohast. Issand jumal, midagi juhtunud. Me pidime varem välja tulema. Me mõtlesime, et te ootate meid, aga siis me ei näinud, et me mõtlesime okei, võib-olla siis natukene edasi veel. Me kogu aeg mõtlesime, et me oleme liiga aeglased. Me mõtlesime, et me nagu lihtsalt sõidame liiga aeglased. Selgub, et meie kanuumehed läbisid kontrollpunkti kõvasti varem, kui sellise distantsi läbimiseks aega arvestatud oli. Kuna neil polnud kaasas ei kella ega telefoni ja nad ei tahtnud nõrgukestena näida, sõudsid mehed üha kiiremini, läbides lõpuks 7 kilomeetri asemel tervelt 13. Siis kui te filmisite, siis meil ei tulnud üldse mitte midagi välja. Siis kui te ei filminud, siis me sõitsime nagu väga kiiresti ja nagu профи. Он очень крутой, у него есть хорошее чувство юмора. Он очень хорошо работал со мной в команде в каноэ. Очень хороший друг, мне кажется, из него бы вышел. Вообще, очень крутой чувак, мне очень понравился. Ja tak süüa. Ja süüa, püksid, soe, voodi ja saun võiks ka olla. Ta oli õnnelik poiss. Et ma arvan, et ta tahab uusi asju proovida kogu aeg ja see uudishimulik ka, ma ütleks. Mehhiko ja Eesti on koos ikkagi tugevad, ma arvan. Tegime ära. Muide, Anton ja Leonardo õppisid ja elasid Tartus ühel ajal ja nad võinuks siin vabalt kohtuda ka ilma Live Estonia saateta. Mõlemad tunnistavad siiski, et sellisel juhul ei oleks nende sõpruse algus pooltki nii põnev kui üleelamised ja seiklused, mida nad just kaamera ees kogesid.